Табах буортутуттан сүһүрэн өлбүт киһи ахсаана ядернай сэрии сиэртибэлэригэр тэҥнэһиэн сөп диэн социологтар этэллэр. Киһи тыына хаалыыта билиҥҥи үйэ эндокринологиятын сүрүн кыһалҕатынан буолла. Маныаха Дьокуускайга табах дьаллыгар ылларбыт дьону эмтиир ресурснай киин арылынна. Биһиги уста бөлөхпүт киин үлэтин кытта билистим. Урут никотин, табах буруотун сүрүн дьаата эбит буоллаҕына, билигин 210 көрдөрүүлээх радиоактивнай полоний диэн буолар. Ол эбэтэр күҥҥэ сүүрбэ табаҕы тардар киһи сылга 200-тэ 300-тэ рентгени ааһарыгар тэҥнэһэр эбит. Табах буруотун кытта радиоактивнай изотоп, сибиниэс, висмут, калий, полоний, цезий курдук элеменнэри бүтүннүү тыынар эбиппит. Никотин СПИДыттан ханнык да эпидемия содулуттан элбэх киһи өлөр диэн дакаастанан турар. Киһи организма диэн сыалай система буолла дии. Биир ол тыҥа ыарыыта эрэ буолбатах, араас ыарыы барыта туохтан быар, бүөр эмиэ итиннэ дьайы табах дьайыытыгар гынар. Атын ити омуктар уонна ити Российскай Федерацияҕа маннык аһыллыбыт кабинеттар опыттарынан көрдөххө, алта ый устата киһи холобура бу эм көмөтүнэн табахтаабат буолла, ол аата уже табаҕын бырахпыт диэн буолар. Маныаха доруобуйа харыстабылын управлениета маны сэргэ Дьокуускай куорат ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын ааҕыныстыбатын быһаччы кыттыһыыларынан Мединститут клиникатын базатыгар ресурснай киин арылынна. Манна куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга, эмтэнэргэ сэрэтэр үлэни ыытыы тэриллэр. Эмтэнии икки этаптан турар. Бастаан экспресс-диагностика оҥоһуллар, ол кэннэ киһи тыҥатын туругун көрөр спирография уонна тыҥаҕа угарнай газ төһө баарын быһаарар смокилайзер диэн чинчийиилэри ыыталлар. Мин табахтыыр дьону утарабын. Мин бэйэм буоллаҕына сопка барбын. Студенческий отряд правопорядка студгородокка табахсыттары тутабыт, бобобут. Ол иһин табахсыттары көрө-көрө хайыбыт, тохтотобут, табахтааман диэбит. Уонна табаарыстарым бааллар табахсыттар. Аттыбар табахтаама диэн этэбин хайыбын. Хыта дьаабы диэн этиэхпин барабын уонна табахтаабын спордунан дьарытын. Иккис этапка эмтэнээччини нарколог уонна пульмонолог көрөннөр туһааннаах эмтэниини аныыллар. Маны сэргэ кииҥҥэ омук сириттэн кэлбит табахсыт Сьюзи манекена лекцияҕа туһаныллар. Табахтааһынтан киһи организмыгар туох ханнык дьайыы барарын итэҕэтиилээхтик көрдөрөр эбит. Ресурснай кииҥҥэ эмтэнии тохсунньу ыйга дылы босхо ыытыллар. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.